Eğer Tuğtekin ölürse Ertuğrul Bey'imiz ölecek. babası doğru der. Ertuğrul Bey'imin kaderinin bu hırslı itin kaderine bağlı olacağı hiç aklıma gelmezdi. Beyimin kaderini kimsenin pis ellerine bırakmam kardeş. Bırakmayacağız da. Otur babası. Bırakmayacağı da ne edici? Eğer idamına hükmederlerse Ki edecekler. Ertuğrul Bey'imi kaçırıp dağlara çıkacağız. Bir elimizle Moğollarla vuruşurken diğer elimizle uğruna ölümü göze aldığımız Selçuklularla vuruşmaktan çekinmeyeceğiz. Destur var mıdır Gündoğdu Bey'im? Gel Dumrul. Gümüştekin Bey'im geldi. Otağın önünde. Sizinle konuşmak ister. Gündoğdu Bey'im. Nasıl bir yiğit olduğunu bilirim. Hatta daha ötesi ne kadar basiretli bir bey olduğunu da iyi bilirim. Sağduyulu olasın. Sağduyulu olasın ki iki kardeş obaya hakim olsun. Şimdi Ertuğrul'u toy için bana teslim edesin. Gümüştekin Bey. Sen ki bizlerin arasından çıkmış, saray adabını da, siyaseti de çok iyi bilen bir beysin. Sana itimadımız âlâdır.